Ta khe Jalna Chorai area le kaphai phi ha. Arpho tahsa le buskang wo tong pho thanngnaima. Arpho brao ni area wo le chung kláiphai ha. Bodei khe chung thanngnai. Je nai mchunai rao nainaima ni hing ye video sa capture khe mi, bo khe Jalna Chora area wo chung kláiphai ha. Nai di, para no buskang ye se chung hingsa ha. Saha pai khe le suhphainai para. Bono ha para le. Bono. Bo Jalna Chora para. Obo school nouh le, mai school nouh de bo. Bo, buskang wo tong o, nouh de nuhmai na. Chung thanngnaima zaga. Sa chung khe mi. Uaingsa rao pho chung no ruhphreh phaimo buskang thanng hing ri ha. Brao no. Lama krom pho sa di, lama krom. Lama krom bai ye. Tau khom pho. Jalna Chora para hingmo le o chang na tong o. Chung thanngnaima zaga khe o chang harung tong o, charo lama khe o bodei thing bo khe chung uaingsa rao. Bo khe dukan. Boro le. Jalna Chora, Kol para rao. Para le, chung khe naisa. Hathái yo chung nuhmo rao no ong ha. Chung thanngnai ma zaga. Bru para. Bru para no borao pho. Borao pho lama burkong wo. Lama burkong wo tongnai rao pho. Bru, bo khe brao kuai bangma tong ba kuai le. Kuai le bangma se. Nuh pho nuhmai ya dei khe kuai blung tong mi. Harung wo. Hathái le harung ni tongnai na. Bo khe para ni bru. Upa pho daro tong sao. Borao khe pap se chini bru ni nouh ong ha. Borao pho. Bo khe Jalna Chora. Bo zaga ni mung khe Jalna Chora hing ou. Uaingsa rao hing khe Jalna Chora hing nai. Chung dei le Jalna Chora hing ou. Uaingsa rao le samai ya, kau no ping ri mai ya ong thing ou. Jal hing nai brao khe jal. Dukan. Uaingsa rao ni mamu, mamu okol dukan. Pharmacy. Girja nuh khe o jangkhak tong ou, arpho chung gari khe thanngmai ya ong nai bai ro, daiha bathak ra mi chini gari bo. O jang. Hathái yo se tongpai ou brao girja nuh khe, o hathái yo. Ko zoom khe phnuh ri ra no zoom khe ye. O boro ong nai girja hathái le. Bo khe Jolna Chora ni culvert ni tola wo tuisa hiolmo. Culvert. Bo khe culvert. Girja lama khe jang. Chini gari khe oro tong ou, batha ha thanngmai ya ong nai bai ye ro chinta khe la mi. Eta mamu dukan. Eta mamu dukan hoise. Jinis jeta lage ekhan theke newa jaibo. Newa dibo. Khaibar hok, jesa hok. Oi okolta ase betirar jinis. Oi okolta. কোন জায়গাতে আছে মামু? জিনিস। কোন জায়গাতে আছে? Oi yo. Hi kan motor chu ni phot ta a, hi ha hi motor sung an um a. Pharmacy a um a lai hin damdawi poimaw chu hnai te a lak theihna a ni a. Hi pharmacy to pho tong ou samo. Je nangmo le aro mai thaoma khe. এইখানে ফার্মেসি আছে, যে ওষুধ লইবার মন, এইখানে পড়িয়া আইয়া লইতে পারমু। আর দোকানও হনো সামনে আছে। কিতা কিতি দোকান, বিস্কুট উস্কুট যে লাগে ono পাওয়া যাইব। খাইবার উবার সব আছে ono. Tak khe chung girja ha thai kha, thanng sa mi, bo khe girja ni lama. Girja hathái ni lama ong mi. Biakin tlang a lahang peng kan ti. Hi biakin kaina. Lampui. Mai kan lo play ne. Biakin tlang hi chu an hoial. Girja hathái le tongthaoma khe le tong ou. Hathái chure khe ong mi. Bo khe hathái girja ni. Hathái. Zaga le tongthaoma khe le tong ou. Abo khe quarter. Dev Mathesia. Quarter mani e mani gari no so. Iwa kho chu in pakhat. Hi hi biakin hi. Suklang ei te. Jalnachara biakin. Sung ani. Biakin sir tingkhom hin. Ina um pei. In lem chu. Iwa hi. An lang dim. Hilai a in hai chu um a. Kuva buk in a hlia thing ro buk hai. Hi hi Jalnachara. Hi. Khuwa khu lampui. Khuwa khu lampui. Zani ta kan hung su. Ti ding khom um thei no. Lang khom an lang thei no. So ting pang so chu ni. An in kar a hla thei ta lo. Khuwa khu pakhat lampui sira in. Ang hani khu phai khu. Phai khel ting hong khun ka, kar tok in pakhat a um pei in. A biakin tlang hi chu an hoi. Hi hi Jalnachara Mission English School motto, Truth Love Service, established 2021, Jalnachara District, Hailakandi, Assam ani. Hinglai hi a compound hai ani a. School compound. Zuk en ei ti. Hi hi. Khuwa khu headmaster pa quarter. An compound hi, an hoi ve chau hi line thik in lang thlir thai ti. Hi hi Jalnachara Grace English School compound ani. Hom so, Bru Reang hai inani. So ting a tlang a khom sona uma. An bo leng na in thoka ka juk la kani. Ai nai. Kholai kan ba leng a so upa pa hung suk nang ta. So ba son kholai kan ba leng a kan hung suk chi ni. Tuhin kan fe ding kan thlungna kha, hi hin feng kan ta, kan thlungna khi lai tlang dung o khin. Kan pan nok ngan ta. O, buding thang nai ne tak le. Tun kan ba leng zo a hi. O, hi pubi kani. Kan leng zo a, kan thlungna ting kan fe nok ngan ta. Hi lai hin khat. Hi lai hin kan hang leng zo chi a. Hi ching hin. Aiya. Aiya. Khosung kan fang ani. Hi lai son in khat an um nok a. Tuta kan hung na kan ba leng na hmasa kha so ting son ya. Kan hin kan hung kai a, phai kan hung tan a, hin kan leng a. Kan leng zo a, tu hin. In kan in loi nok ding ta. Lamlin kha so ting son e. Hi ni a. Kan kholai leng na. Kan fangkul na ni. Tu hin kan thlungna ting. Kan in loi an ta. Kan in khomna ding bik in thlang ka khi va khi. Luk zum ka te khi va khi bik in thlang ka. So, ka rulai an lo fe diat diat. Hi, kan fe ning tun kan thlungna kha khi va tlang khi. Tlang khi ni a, kan pan ding an ta. Kan thlungna ting kan in loi ding an ta. Bo khe, tak chini nuk thak kha. Ma pherao phai phi ha. Bo khe chini lama. O, chini upa sung rao. Pubik nung khe chini chung no tuithe nai ha. Ong mi. Baiso lama wo thanng ha. Tak le. Uklau khe aro khu nouh keha, o boro khe nouh keha, o bodei khe tingphai mi. Ta khe chini nouhthak souhphai nai ha. Kan thleng le tawh e. Tui sil a kan fe ding a ni a. Tui kan zun sil ding a ni. Tui o, tui o. Khu pa pa dung a khon kan zun sil ding. So ba so. Phai, phai ra la son khu um nok pei e in. Chuno dang so ba hai so. Tui kan zun sil ding. So ba hai so. In. Aro tui sa wo tui goni chung thanngklai mi. Bo khe lama ong mi. Bo khe Jalnachora para. Para. O jang kha pho. Bo khe sarui ni tui kuni chung. Tui sa kha. Souh ya kho zaga. Tui kuthai zaga se souh ya kho ni. Tak suh tui tui le ong ha. Abo le tuisa. Kan tui silna ding kan la pana, kan la hlung no, deu kan hlung ta. Kan hlung ding an ta a hin. Tui kan lan sil phot ding ani. Vadung tui a. Hi. Ro no tui kunai ha chung. Boro khe tui kuthai ka tongthama khe tuisa tong. Tui pho poriskar se. Aro no chung tui kunai ha.